İosif. Allah var sevgi, ama neredä sevgilik zeedelener, orada fenalık ta peydalanêr. Bakalım Yakovun oollarına. Yakovda vardı 12 ool, o hepsini bir türlü sevärdi, ama İosifi hiçbirinä benzedämäzdi. Bir gecä İosif düş gördü, saklamadı, kardaşlarına, bobasına annattı. Açan kardaşları işitti, pek büük üfkeyä gindi. Bırtan bir dä bir islää laf hiç İosifçä sölämedi, taa onu aradan yok etmeyincesinä. Yakovun oolları kırda otladardı koyunnarı. Bir gün Yakov İosifä dedi: "Oolum, gitsänä, kardaşlarını dolaşasın, onnardan bana haber getiräsin." İosif dedi: "Bobam, bän hazır gidecäm, sana haber getirecäm." Sabaalän Yakov İosifi öptü, bilmedi, ani bitki seer onun üzünü bu evdä gördü. İosif çıktı, gitti, kardaşlarını ne kadar aaradı, bulamadı. Ama geeri dönmedi. O bilärdi, bobası onnarı sever, onnardan haber bekleer. Gezä-gezä taa Sihemä etişti. Kardaşlarını ıraktan gördü, pek sevindi. Ama açan kardaşları onu gördü, pek büük üfkeyä gindi. İosif açan yaklaştı kardaşların yanına, onnar toplaşıp bobasını sormadı, ne yapêr. Ama İosifi soyundurdular, bir kuyu içinä sıbıttılar. Kendileri dä bir tarafta ekmek imää oturdular. Bir dä baksalar, amalekitlinnär geçer. İosifi kuyudan çıkardılar, ellerini baaladılar da amalekitlerä sattılar. Rubalarını da kannadılar, bobasına götürdülär. Pek çok yıllar bobasını aalattılar, yalan söledilär. Sora da İosifi ikincilää Egipettä sattılar. Sora da bir kabaatsız kapana attılar. İosif kapanda aalêêr, Allaha dua eder. Çok geçmedi, Allah bu erä pek büük aaçlık verdi. İosifin kardaşları Egipettä geldi, imelik aaramaa istedi. Açan etiştilär, ilkin İosifin önünä çıktılar. Ama onnar İosifi tanımadılar. İosif onnarı tanıdı. Bir tarafa taa aralandı da pek çok yaş döktü, pek büük seslän aaladı. Sora çıktı, kendini onnara tanıttırdı, hepsini birär-birär öptü. Da ilkin ihtär bobasını sordu. Sora dedi: "Tez gidäsiniz, benim bobamı Egipetä getiräsiniz." Onnar ölä dä yaptılar, sesledilär, gittilär, bobasını Egipetä getirdilär. İosif açan karşı geldi, bobasına sarıldı da pek çok aaladı. Yakov da İosifä dedi: "Oolum, şansora var nicä öleyim. Gördü benim gözlerim seni." Paalıcalar, cannar te naşı yapêr, azetmemäk, çekämemäk. Ama angısı naşı yaptı, angısı naşı lafetti, sıra geldi, Allah hepsini üzä çıkardı. Bizä dä Allah kendi lafında söledi: nicä yaşayacınız, naşı lafedeceniz. Gelecek bir gün, saklı işleri dä Allah hepsini üzä çıkaracek. Amin.